Labangso voice call recording ke nelitum ning kere pensi pahan chaponlo. Lapen chokche along do-an ke nangdiyapo pusi nelitum SL Kanghon YT channel ahin pen kadokave Karbi Anglong arat mate Karbi arat do-an aphan sitame choningrilo. Pilo putha? Pilo putha kali, nangpipotlo non ke, aningkan ong ong prek ong ke. Alam nangpa-ong reri choklo, ne arju selet ong. Pisi puji pulo ne. Thang alam ta ave, to choklo, ne kam dolang, mo chingki thu nang. Thalang ti ho, chingki si nang he. Choklo, bipo, bye, mo nang call po. Si nang call tu seletlo. Nang call po pute. Ne ante alangphan nang call po bon pusi chonghong loklo. Choklo, mo nang call po. Pi pulo, nang ne an nang ke-call ta, nang receive sedet ke. Batai pho anlo, chinilo bo. Punoi. Punon kali, pisi klemlo, ne an nang ke-call, ahut ke, ha? Hem asai keklemlo, phole phukok haihui chingthilo, so-arlo atum ke kam do-o puke chinilo bo. Nang chinilo, nang kebai puke, choklo ho, is. Hok ti, nang chobai be ho, ne pi kamlo nangphan nang chobai arat po. Thut ho. Pi apotlo, nang ne lam nang arjujedet titi ke. Ne ahoksi nangthan mati. Choklo to, padam nang. So nangji mati. Non ke nang sai tanglaplo ma ente. Oh, kalang ma. Nanglitum labangso voice call recording karju pen arju mesen pulote like, comment nangpi-iknon. Lapen kevang milang pulote channel subscribe lang pulote nang subscribe dun-ik tha. Lapen kepachethangji aphan nang share pivekpo pusi ning chethelo. Lapen ilitum mesen mesen alam jirhirjir. Lapen non lapuson thakthak voice call recording tame nangvanpi bompo don atum.